Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 24 tarík Ogost 2025, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. UN Bangladec mocora Rohingyar hálot. Elekconot keénkeré parti zitedde óile hátiyari dhaiyére hótom goríbou hoi elan. 58wá tonzimor elan UN boiçókor hálot. Rohingyar áta misá gobá diyabar Mog bagiye Arkanot. Hóboror tofsil. 23 tarík Ogost 2025or hálotor máze Bangladecor toidda hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre UN or nomainda Tom Andrews loiyóre boiçókot mocora goijjé dé yíanoré Bangladecor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 25 tarík Ogost 2025or hálotor máze yó Bangladecor torofóttun ham gorí zaibou dé íbar máze Rohingya dó dec duniya loiyóre boiçók gorí zaibou dé yíanor babote yó Tom Andrewsor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó lamba thaim foijjonto Rohingyare Bangladecor torofóttun sára di zadde yíanolla buli yó cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanot dó aiyédde Septemboror 30 taríkor hálotor máze UN ot bodda boiçók ói zaibou dé íbar máze Rohingyar babote yó abas tuli zaibolla buliyóre duní zonor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol becá-becí perecanit musibotot asé dé yíanoré yó Dhaktor Muhammod Yunusor torofóttunó elan gorí aiccé dé yíanot dó yar age Dhaktor Muhammod Yunus UN boiçókor máze cámil óilde thaimor máze yó 154 decoré Rohingyar babote hoóilde iínor babote yó kamiyabi ói aibóu en hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanot dó Tom Andrewsor torofóttunó UN boiçókot cámil ói tákibou dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Aiyédde Disemboror 28 taríkor hálotor máze Bormar decót elekcon bút gorí zaibou dé íbar máze keéngaiyé parti zodi bútor máze zitte dé óile hátiyari dhai duwáre házai félaibóu hoiyóre yó keéngaiyé partir zimmadar uggúar torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Militari hókumotor torofóttun decór máze bút goródde óile hámaka keéngaiyé parti zitibóu en hoiyóre keéngaiyé partir torofóttun elan gorí aiyédde yíanot dó duwá hátiyari dhaiyóre noccó foijjonto házai zaibou en hoiyóre elan gorí aiccé dé. Éçe bútore uggúa óilde Mog bagi ar uggúa óilde MNDAA dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Hás gorí keéngaiyé parti zodi bútor máze ziti faredde óile decólla yó ham gorí zaibou en hoiyóre yó keéngaiyé partir zimmadar uggúar torofóttun hímmotor sáte elan gorí aiyédde yíanot dó bagir dhai ókkol zetará Arkanor máze hátiyar dóijje dé asé ítararé nissó nabud gorí félaibóu hoiyóre yó elan gorí aiyédde yíanot dó hás gorí keéngaiyé parti hámaka Bormar decór elekconor máze ziti zaibou hoiyóre yó elan ókkol tarár torofóttun gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Aiyédde Septemboror 30 taríkor hálotor máze Amerikar zobinot asé dé New York cóoror máze UN bodda boiçók ói zaibou dé íbar máze Bormar decót asé dé Rohingya dó oinno koum ókkolor babote yó cántir torof loiyóre abas tulí ham gorí zaibolla buliyóre 58wá tonzimor torofóttun elan gorí aiccé dé. Éçe bútore Amnesty International ó cámil asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Boiçók íbar máze Rohingyaré yó cámil goráibolla buliyóre yó elan gorí aiccé dé yíanot dó Rohingyar uore becá-becí zulum ottesar óiye dé yíanor babote yó elan gorí aiccé dé yíanot dó aiyédde 25 Ogost ibá Rohingyar uggúa bodda perecanir din, militarir torofóttun koum hótom karwai jenosaid goijjé dé din, 8 bosór furai 9 bosórot uçíbou dé uggúa din, lamba thaim foijjonto musibotor mukabela gorí aiyédde Rohingya ókkololla buliyóre UN boiçókor máze cántir torof loiyóre ham gorí zaibolla dó ar decítta duk fadde, oinno koum ókkol duk fadde, ítarar babote yó 58wá tonzimor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanolla buli Rohingyar zimmadar ókkolore UN boiçókor máze cámil óibolla buliyóre yó elan gorí aiyédde yíanot dó becá-becí dhai ókkolor torofóttun elan goijjé dé. Éçe Kachin dhai dó, Kayin dhai dó, oinno oinno koumor dhai ókkol ó cámil asé dé yíanoré yó dahá giyé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Arkanor raijjo Bútidong cóoror Hoiñasíri Ruáingga ókkolóre Mog bagir torfóttun mari baade ehónor thaimot dec duniyar moóntun Mog bagi basibálla búliyoré Ruáinggar ata misá hotá ókkol hoówa bad diyó asé. Arkan raijjot asé dé Ruáinggare zendilla hoitó hoór éndilla hoówa foré, Ruáingga ókkolóttun nohoódde óile becá-becí zulúm gorí mari félaibo dé yíanolla búli Ruáingga ókkolóttun Mog bagiye zendilla hoitó hoór éndilla ódode hoówa foredde yó asé. Mondhúr elahar dórmoye zimmadar ókkolóre Bútidong elahat lizaiyóre Hoiñasírir máze VDP ókkol goijjé dé eçé Mog bagiye zendilla hoitó hoiyé Ruáinggaye éndilla hoiyé dé eçé Ruáinggar ata elan gorá faiyé dé Bútidong elahar Hoiñasírir máze honó Mog bagir torfóttun Ruáinggare nomaré, maijjé dé iín beggúlun militherire maijjé dé én hoiyóre Ruáinggar ata borazuri Mog bagiye dómki ókkol diyóre hotá ókkol hoówa faiyé dé iínor kessú sóbi ókkoló neli aiyér dé yó asé. Arkan raijjor máze Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkol Arkanor máze theki nofaribó dé yían dahá zadde. Yíanolla búli dó ar dec duniyar moóntun sóiyi sábut fottoró Ruáinggare maijjé dé yíanor babote dec duniyar moóntun Mog bagiye maijjé dé yíanor sábut fottoró faiyé dé yíanolla búliyoré Mog bagittún sissani dóriyoré Ruáinggare borazuri mara dóra dómki diyoré Mog bagiye nomaré én hoiyóre Ruáinggare borazuri estemal ókkol goríyoré zendin militheri ókkolór more lac ókkol dekór iín honó Ruáingga noó, iín militherire Mog bagir torfóttun maijjé dé én hoiyóre Ruáinggare borazuri Mog bagiye estemal ókkoló gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí Arkanot asé dé Ruáingga ókkolór uore din din Mog bagir torfóttun perecanir zulúm ókkol diyóre aiyér, Ruáinggar midiyar uore foijjonto Mog bagiye elzam ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Arkan Street Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.